Bonzour pou ki fek zwenn nou. Si ou zwenn nou la, ou zwenn nou dan topik konversasion. Parey mo ti dir pli boner, ozordi mo pou zwenn avek Paster Robert Moumou ki nou pou koz enn tipe lor so nouvo album ki fek release, Ou Inkonparab, i son tit avek 15 morso lor la. Alor, la bomatin nou pou koz lor la, fer ou konfortab pou topik konversasion. Paster Robert Moumou, bonzour, koman sa va? Bonzour, mo bien, mersi. Mwa osi, mo tre bien la, bon, mersi. Enn plezir pou avek ou lor plato. Mersi pou loportinite. Fer enpe promosion pou album, mo apresie. Koumsi ou pe dir mo premie fwa vinn dan Bonzour la? Pou album, wi. Pou album, wi, me mo vinn pou plizier lezot kiksoz. Se pou album lamizik, premie fwa, wi. Figir ase familie, laplipar dimoun nou konn ou, apre ou kontan rann nou enn ti vizit dan SBC detanzantan. Me selman la ozordi ou live. Mersi boukou. Alor, nou pou koz enn tipe lor album, nouvo album, Ou Inkonparab, me selman avan sa enn, sa i deziem album. Avan sa enn, nou al enn ti kou lor sa enn premie. Premie ti Lafwa Radikal, sorti an 2016, avek Omega Band, ki enn group zanfan ki mo'nn, enn group zenn, e lezot ti zanfan. Nou bann ti dimoun isi, nou grandi ansam, wi. So nou, dan letan ti pe praktis pou legliz, pou bann servis, pou boukou lane nou fer sa. E ena bann sanson, letan nou pe jam, i zis vini. Alor, mo dir, be, ti toultan enn mo rev pou prodwir album, depi mo lanfans. Nou dir, be, ok, anou, bann sanson, la nou pe servi, anou amase, nou fer enn konpilasion. E la, nou ti vinn avek Lafwa Radikal, Omega Band ek Robert Moumou. E la, nou vinn enn lot album ki boukou mo prop prodiksion avek bann sanson resan. Toultan, koumsi inn dan ou lide toultan pou gospel, pa lezot kalite lamizik? Actually, lamizik ek mwa, nou ena enn relasion tre, tre pros. Mo pa kapav viv san lamizik. Bann dimoun ki konn mwa, otour mwa, zot kone pou dir mo tapazer. Swa pe fer tapaz ek lamizik, swa pe esey zwe linstriman, oubien pe sante tre for tou lazourne. E sa depi lanfans ziska la. E i pa drol ki album inn sorti. Actually, album ti enn mo rev. Ki enn zour fer enn album, wi. Me selman akoz gospel? Gospel inn vinn atraver mo oriantasion lavi. Se levanzil inn transform mwa. An laz 17 an, 18 an, mo koumans etabli enn relasion avek Bondie, koumans swiv so parol. So, ena boukou transformasion. E letan ou ena enn relasion, ou experyans li. E letan ou experyans li, ou konn li, ou kone pou dir ou lavi inn gagn enn purpose, ou vinn pou enn linstriman, pou vinn enn mesaze, e vwala. Lamizik, se ki kot mesaz pa ti pou ale normalman, lamizik i ale. E lamizik i defons baryer, balizaz, pei, e i al tre lwin. E mem letan ou pa kone, dimoun pe ekout ou, dimoun pe reflesi lor bann parol ki ou pe sorti dan ou lamizik. An lot mo, ou pe dir enn lot fason kominike? Enn lot fason kominike. E mwa, ek lamizik, mo kone ki lamizik i fer lor mwa, ki lamizik i fer lor mwa. Fer koumsi, oubien terapi mem. I terapi, apre i ed mwa reflesi. Akoz enn artis i amenn enn topik dan enn lot fason ki ed ou reflesi. So, mwa, mo konn so lefe ki inn fer lor mwa, mo konn so linpak ki inn fer lor mwa. E vwala, mo zwenn sa mekanism osi, e mo fer lamizik. Pou asize, Robert, laplipar ou bann sanson ou ekrir ou mem, mo sipoze. Wi, wi. Pou kapav asize, met tou sa bann mo, zwe ek sa bann mo, pou fer li vinn bout avek enn bout, pou gagn enn bon, ou kapav dir, petet enn bon refren avek enn bon chorus, si nou kapav dir, me pou met tou ansam ek sa bann mo, ki manier sa linspirasion i vini? I enn download sa. Mo kapav ekout sanson enn dimoun, actually. Sa ki interesan, mo kapav ekout sanson enn dimoun, me selman, either sa topik oubien sa fason ki i pe sante, sa pou inspir mwa pou fer mo prop kreasion. Me apre, swa mo pe mazinn enn topik, par exanp, dizon enn sanson ki mo pe ekrir pou enn topik spesifik. E la, swa lyrics vinn dan mo latet, swa mo tann refren, mo asiz telefonn, koumsa la, mo rekorde. Apre, nou zwe avek, e dan letan nou koumans met linstriman, la nou zwe avek, aranz lyrics pou li balanse. Me sinon, by kado, gifting, dan domenn ledikasion, dimoun, ena dimoun ki literer oubien siantifik, mwa, mo plis literer. Mo, konpran mo, konprenezon, konpreansion, literatir, mo domenn. So, poezi, i enn kiksoz natirel. Poezi, kiksoz ki fasil pou ekrir pou mwa, wi, wi, i fasil. Wi. Ena bann lezot santer, pa neseserman zot pe sant gospel, sirtou bann zenn koumsa la ki pe leve, ki pe sante. Laplipar santer ki pa sant gospel, zot amenn bann lezot topik. Dan lavi toulezour ki pe arive, be, enn topik i lamour. Me tou dernieman, ena bann lezot santer ki pe sante e zot amenn lamour dan gospel. Parey enn santer tou resaman, li dir, be mwa, toulezour, santer i leve, dir, mo kontan ou, ou'nn fer mwa ditor, se pa mo kontan ou pou leternite, pa kwa. Me sa mem parol, prezan, zot pe amenn li dan gospel, ki zot pe dir li avek Bondie. Eski ou enn sa santer ki pou fer parey? Li interesan. Actually, mwa, sermon dimans, mo fek koz la an pasan. Li ena kiksoz avek Bondie, avek madanm, par exanp. Wi. Actually, li interesan, mo ti pe dir, pou dir, letan mo fer mo resers, komann ki Bondie inn done, se kontan li. E komann ki Bondie inn donn zom, se pou kontan bann madanm. So, li enn kiksoz similer. E lamizik oubien ladorasion, li enpe similer avek love song. Zis son latansion, son focus, li separe. So, ki fer ki, si ou enn artis, oubien ou enn konpoziter, oubien ou enn gospel artist, lamour, li pa enn topik ki ou pou kapav pa koz lor la. So, li ena enn sanson ki apel Vre Lamour, mo osi lor la. So, even dan dernie sanson, mo ti fer enn sanson maryaz mo madam, dernie album. So, lamour, li kle levanzil. So, lamour, se leker levanzil. Zan 3:16, kar Bondie sitan kontan lemonn, mwa ek ou, ki inn fer kiksoz, li donn Zezi. So, lamour, li pou sorti toultan dan gospel e mem dan lezot landrwa. Savedir, ou pa pou kapav fer enn konparezon? Konparezon, bann artis gospel, nou, akoz Labib i instrir nou, nou gagn instrir. So, nou pa amenn lamizik ki pou batir. Nou pa amenn lamizik ki pou batir, ki pou konstrir, ki pou reflesir, ki pou amenn enn sanzman lavi. Nou pa pou neseserman al dan bann direksion negativite. E sa, nou vey bien an term lyrics, an term lamizik, an term video, pou batir, akoz nou krwar nou ena enn responsabilite sosial pou instrir, seme bien pou bann dimoun ki pe ekoute nou, lodians, bann zanfan sirtou. So, nou pa pou neseserman al dan sa direksion. Me selman nou kapav explore enn topik. Par exanp, nou explore swisid lor sa, dan dernie album, Selebre Lavi, se swisid ki, ti ena bonpe swisid letan dan pei. Sa letan la. Wi, ki'nn pous mwa pou ekrir Selebre Lavi. An? Me selman letan ou pou ekout li, ou pa pou realize, mo amenn li dan pozitif. Mo apresie, apel reverse psychology. Instead of koz negativite, negativite, nou koz pozitivite. Pozitivite. Mo apresie sa ki mo ete, mo kontan, mo vivan. So, dan sa lani, ki as dimoun i ekoute, li osi, li koumans sa reverse psychology pou marse, li pran sa presion lekor, li koumans koz pozitivite lor lekor. E lor sa premie album, enn ki'nn sorti bien, se Bondie inn fer mwa enn zom. Sa ou tann li sa enn. Bondie inn fer mwa enn zom. Dan ki letap ou pe amenn li la? Zom, sitiasion zom dan Sesel, li enn pasion pou mwa. E bann dimoun ki konn mwa, Family Council, li kone, me mo ti fer pou 5 an, nou fer award pou bann meyer zom dan Sesel. Nou realize pou dir si bann zom dan enn kriz, actually, mo toultan pe inplor bann dirizan nasional, li bon fer bonpe program pou madam, me pa zis kopie bann kiksoz ki pase dan pei Lafrik. Sesel, bann madam, li very empowered, zot vreman devan, zot pe al lwin. Wi. I mean, sa, li pa kiksoz ki nou kanmi, actually, nou fier. Nou enn bann sosiete kot nou bann madam pe fer tre bien dan ledikasion, me spesialman le tertiary education, an. Si ou al get school dropout, li bann garson, bann dimoun ki pa pe ena sikse pou al tertiary education, laplipar se bann garson. So, dan prizon garson, sitiasion drog garson, tou kiksoz li zom ek garson. So, nou pe dir, atraver sa sanson, actually, nou ti fer enn seri ledikasion dan bann lekol. Ki mo'nn fer, mo'nn compile sa bann linformasion dan sa sanson. So, vwala, se pou amenn sa mesaz pou ki li vivan, depi lanfans ziska kan lakour, lamor, ki responsabilite enn zom ki sipoze fer. Bon, pe koze, Les ou Non, e sa premie klip ki nou pou gagn sans regarde la, me selman Les ou Non. Ki ou pe dir par Les ou Non? Les ou non gagn glorifie, les ou non gagn exalte. Ena enn sekre dan ladorasion, an? Enn sekre dan ladorasion, letan ou ador Bondie, Lespri Sin vinn vizit ou. E by default, Bondie inn kre nou li. Li pa'nn kre nou pou viv tousel. Inn kre nou pou viv ek li. Letan nou ek li la, nou lavi pli stab e nou fonksionn o maximum. Konpran? E ladorasion, li enn sekre. Napa linkietid. Non. Letan ou adore, prezans Bondie, li desann, e letan ou glorifie so non, so latmosfer sanze otour ou, si ou ena sitiasion maladi, si ou ena sitiasion problem, la Bondie minister ek ou. Savedir, li amenn solision pou sa problem. So, Les ou non, li koz exakteman sa. Les ou non gagn glorifie, les ou non gagn magnifie dan mo sitiasion. God is good all the time. Sesel, nou pou fer ou la bomatin vwar sa clips ki Paster Moumoun amenn pou li partaz avek nou. Les ou non, e son tit. sorti dan ou mazeste, ou'nn vini pou limanite. Ou disan inn gagn verse pou mwa e pou lemond antie. Ou'nn gagn bate, insilte, mem krisifie. Me malgre tou sa, ou'nn trionfe. Les ou nom gagn glorifie, Segner. Les ou nom gagn magnifie. Les ou nom gagn exalte. Napa personn ki pli gran ki ou. Les ou nom gagn glorifie, Segner. Les ou nom gagn magnifie. Les ou nom gagn eleve partou dan lemond antie. Enn obeisans ziska lafin, pou mo pese ozordi ek demin. La lor tronn pli o, ou'nn gagn exalte. Prezan lor ou nom tou zenou pou bese, tou lalang pou konfese ki vreman ti vre tou sa ki ou'nn dir ou'nn ete. Les ou nom gagn glorifie, Segner. Les ou nom gagn magnifie. Les ou nom gagn exalte. Napa personn ki pli gran ki ou. Les ou nom gagn glorifie, Segner. Les ou nom gagn magnifie. Les ou nom gagn eleve partou dan lemond antie. Les ou nom gagn glorifie, Segner. Les ou nom gagn magnifie. Les ou nom gagn exalte. Napa personn ki pli gran ki ou. Les ou nom gagn glorifie, Segner. Les ou nom gagn magnifie. Les ou nom gagn eleve partou dan lemond antie. Les ou nom, les ou nom, les ou nom. Les ou nom, les ou nom, les ou nom. Les ou nom. Les ou nom. Nom gagn glorifie, ti gospel, Paster Robert Moumou. Mo pa pou kapav les pase sa sanson akoz mo'nn vwar enn fi, sa lavwa deryer, mo dir, be sa se Anouchka, mo bien? Anouchka Naty, wi. Anouchka ti pe etidie Moris. E mo'nn gagn louvraz depi letan pase avek legliz, organizasion bann legliz, ki mo travay boukou avek dan Losean Indien. Zot inn donn mwa sa dan Losean Indien. Seki fer mo ti pe travel boukou e frekant boukou legliz. E sa mem letan mo'nn dekouver sa group par Misie Sidien, so nou'nn met travay ansam. Nou'nn fer trwa video ansam. Dakor. Savedir sa ti lamikal Sesel Moris detanzantan. Wi, Moris, Rodrig. Actually, sa enn next move ki mo pou fer. Rodrig. Ena bann konbinezon ant bann artis Larezion an gospel. Sa e bien. Prezan nou vinn enn kou lor sa album ki fek fer sorti, ou Inkonparab, avek 15 morso lor la. Paster Moumou, koz enn tipe lor sa album, mo war enpe kolaborasion lor la. Ena Melo, ena Anouchka limem, ena Warren, Anya Marego. Anya Marego. Koz enn tipe lor la, koumsi ou a dir enn ti bal tou ladan, koumsi, wi, non? Ena tou kalite ladan. Li mo personalite, li lamizik ki mo ekoute. Mo atire avek lamizik tropik. Dan mo koz tropik, lamizik Losean Indien, lamizik Seselwa, lamizik kreol. Mo enn gran fan sega, mo enn gran fan moutia, mo enn gran fan seggae, reggae. Nou tradision sa, hein? Wi. Nou dir sa. Ya, bann kiksoz pros, dancehall. So, tou sa la, sa album, li feature tou sa la. Tou sa bann lamizik ki mo ekoute. So, li inflians mwa at the same time. E vwala, ou Inkonparab inn vini, ena moutia, sega, reggae, seggae, dancehall, slow, so enn melanz. Savedir si mo pou ekout sa dan lakour, otomatikman mo pou danse. Wi, depi enn zenn ziska enn vie, pou ar lekor ladan. Pa, li pe bouze mem. Wi, wi, pou ar lekor ladan. Sa li mo personalite, actually. Ranpli ek lenerzi, ranpli, pe bouze tou lazourne, pe fer kiksoz. So, mo personalite sorti. Ou kapav tann mo pe fer bann kiksoz bizar, ki ou pa abitie war mo fer, oubien tann mo pe fer. So, li ladan, kwa. 15 morso lor la, tou le 15 morso ou'nn ekrir ou mem? Wi, apart ki enn, Ivo, ena Melo avek Anya ki'nn ed mwa. Apre, nou ena enn lot sanson ankor, kot mo gagn lasistans, lekel ankor? Ena Anya, Melo, Anouchka limem, Gina Labalene. Wi, Gina inn ed mwa dan backing vocal, wi. Me selman an term lyrics, laplipar mwa mem, exsepte Ivo, ki mo gagn lakooperasion sa trwa dimoun. Savedir ki studio ki ou'nn al prodwir sa album la? Sa inn gagn fer kot studio Modio Waves, studio Darren Bonlam. Kote sa? Grand Anse. Grand Anse. So, mo'nn frekant Grand Anse enn bon pe, monte desann, preske enn an, monte desann, al Grand Anse. So, mo apresie travay ki Darren inn fer, Darren inn donn mwa boukou latansion, inn pous mwa tou. Li pa zis les mwa rekorde, kot inn dir mwa, li mal, li mal, nou aranze, refer. Mem inflians enpe mo lamizik. Actually, mo'nn get to know Darren kouma enn producer, kouma enn kreater lamizik. E non, preske laplipar lamizik li ki'nn kree, me selman avek mo direksion, mo linspirasion, me selman tou laplipar lamizik li ki'nn fer. Mo'nn gagn lasistans osi avek Marcus Labrosse. Marcus se enn mizisien ki ti feature dan dernie album. Marcus i zwe bass dan de sanson. Mo'nn gagn lasistans osi avek Ziggy Adam. Ziggy inn zwe lead dan enn sanson. Mo'nn gagn lasistans avek Brian Matombe. Brian Matombe inn tap de tanbour moutia siperb ladan. Nou tradision. Ena de moutia ladan, wi. So, inn met enpe sa backing moutia ladan at the same time. Savedir, reste lor sa size, parey ou pe dir, lor sa size kolaborasion avek tou dimoun, be eski fasil pou kolabore? Letan ou fer lamizik, lamizik ena, sanson ena personalite li. Sanson ena personalite. Letan ou fer sa personalite, ou rod sa personalite ki similer ek sa sanson. Par exanp, Anya, ki mo ti zwe li dan Bring It On. E son oter vokal, son kapasite vokal, li vreman o, Anya. E artis, mo ti be pou kapav donn li loportinite osi pou li shine. E Merlo, nou preske 4 an, nou ena enn relasion pros, nou de Merlo. E Merlo, son stil lamizik, e mo stil lamizik, mo ti koumanse. Letan mo ti enn zenn, actually, rap ti enn area kot mo ti koumanse. Linflians MC Hammer, tou sa bann dimoun ki, bann vie dimoun dan letan pou kone. So, linflians MC Hammer, rap ti area kot mo ti koumans boukou. So, li enn kiksoz ki vinn natirel, actually, pou mwa. Actually, mem mo koze, parey zot dir mwa mo rap. Vreman? Mo koz vit. Mo koz vit. So, letan mo fer bann sanson, li amenn sa personalite, so mo rod sa dimoun apropriye. Beni sa nasion, Anouchka, li enn sanson refleksion ki mo anvi amenn. Anouchka ena enn lavwa refleksion. Enn lavwa refleksion. So, letan nou merge sa ansam, akoz sa mesaz la, sanson li pe dir, sa Beni sa nasion, kouma mo pe koz lor Sesel, direksion ki Sesel pe ale, an term so bann lalwa, li danzere akoz once ki nou pou koumans step out, mem si nou enn nasion sekiler, si ou deside by default, deside met Bondie akote, pou ena konsekans lor ou nasion. Sa ve dir ou kapav gagn expoze avek kalamite, ou kapav gagn expoze avek bann sitiasion sever, akoz ou rezet Bondie serye. So, mo koz lor sitiasion ki mo pe war, pou dir, kone, be tasion la. Beni sa nasion, ki so Bondie Segner, li pou gagn proteze, pa pou gagn kalamite, et cetera. So, zis pou enn refleksion. Mem letan demann pardon Bondie pou bann regilasion, pa neseserman fer li plezir, me selman an mem tan pou koz bann dirizan, reflesi, reflesi, vwala. Savedir, Robert, met tou sa la ansam, lor sa enn album, kantite letan ki'nn pran ou pou prodwi sa album? Album li mem, bann sanson inn koumanse apepre, kouma dernie album ti'nn fini, bann lezot sanson ti pe vini. Savedir, ti ena lot ti pe kwi mem? Wi, actually, la ena ankor ki pe kwi la. Ou le dir mwa? Wi. Savedir, dan letan Covid, inn donn ou lavantaz, ou pe travay? Wi, actually, mo ti anvi sorti avan Covid, akoz mo schedule, se ki mo ti pou travel sa lane, ankor pou travay ki mo ti pe fer. Napa travel ladan. Non, wi, be exakteman. So, mo plan sete, mo ti pe koz mem avek Eddie. Mo dir Eddie, be, mo ti pe sey rod li avan, Eddie Telemaque. Mo dir, be, ou kone, mo ena tight schedule, mas pli tar fer nou fini ek zafer, ek sa deal. Me Covid inn vini, inn debalans tou kiksoz, ena letan nou pa'nn kapav bouze, pa'nn kapav deplase. So, album inn gagn met on hold, apre nou'nn travay lor la, me la, mo'nn taye avek, mo dir, si pa sorti la, Oktob, li pou al Novanm, Desanm, li pou vinn album Christmas, so nou pa anvi sa, so nou sorti li boner, so, vwala, Darren inn donn sa latansion pou nou kapav fini. Savedir target ti pou sa lane, me selman avan Covid. Target ti pou sa lane, ti pou Mars. Ti pou Mars. Sa sete target inisial ki mo ti'nn set. Me selman, mo dir ou, tou kiksoz ena rezon. Eski inn fini al lor market la? Kote nou kapav gagne, kot bann dimoun dan lakour ki pe regard nou, kote nou kapav aste, ki landrwa, konbien? Album ankor pe vann 100 roupi mem, CD, si ou aste dan laboutik, li 125. Nou ena osi enn pendrive, actually. Enn kiksoz ki mo pe realize, boukou dimoun pe konplent lor CD. Bon, tou santer pe al ver pendrive. Wi, be nou napa swa. Actually, CD pe vinn enn kiksoz obsolete. Actually, mo pou dir kouma dir bann santer ki pe fer album, be careful. Akoz boukou dimoun i konplent deor, napa fason pou zwe. Dan loto, napa fason pou zwe CD anymore. So, mem lakaz, mem laptop, computer, nepli pe ena. So, nou napa swa, nou pou zis shift, hein? Pou al lor pendrive, pou al lor lezot format, e mem online. Online. Ah wi. So, li available kot Daraz Plus, kot Do, Ayoun, Praslin. Apre, ena de bann legliz evanzelik, kot mo konn zot bann dirizan, li available. Avek ou mem, ou pa vann? Avek mwa mem, ou kapav gagne. Ou kapav gagne online osi, lor Tropic Sounds. Probableman, pandan semenn, mo sitan busy pou fer lezot kiksoz. Mo met li lor bann lezot platform osi tou, kot ou kapav gagn akse avek online. Apre, La Digue, tre biento, pandan semenn, be semenn prosenn pli tar, nou pou fer monte, mo ti fer enpe pendrive sorti. So, mo krwar inn pare, nou ava fer bann lamizik la pou fer monte. Partou, mem dan laboutik avek ou, partou kote ete, 100 roupi mem. Ah wi, pendrive, li nou pe fer pendrive tou, pendrive 175. Mo krwar dimoun i konpran akoz ou bizin aste sa pendrive, ou bizin aste sa cover, ou bizin met lamizik lor la. So, enn ta zafer, labeling, enn ta zafer. So, li ser tou. So, mo pe realize, mo dir fer album, li vinn de pli an pli, pli ser. Li pe stretch mo bidze boukou. Sa album, li ariv pre 50 000 roupi now, as we stand. So kou prodiksion, so kou distribision, et cetera. Wi. Ena dimoun ki deza fini aste ou album la, ki zot pe dir? Ki bann reaksion? Diferan dimoun, ena diferan reaksion. Actually, ena enn reaksion ki mo pa ti ekspekte. Ena dimoun, li dir ena sanson politik la. Vreman? Wi, akoz ena sanson, mo pe, ou sant politik oubien ou sant gospel? Non, non, li gospel. Sitiasion viziel la, Bib explik ou bien li. Li dir nou lager pa kont laser ek lezo. Sa ki ou pe war, ann pran sitiasion drog, par exanp, enn domenn ki mo'nn ladan. Mo fek pe get nouvel ek ou la, mo'nn tande se pa mem ecstasy, bann dimoun gagn tyonbo. So, dan azanda spiritiel, Labib dir nou kler, dir nou, lennmi Satan, Zezi dir, Zezi, mo'nn vini pou donn lavi, me lennmi Satan vini pou vole, touye, detri. E ki manier li vole, touye, detri, sa bann kiksoz otour nou. E si nou get kler, Sesel nou dan enn lager serye lor kote drog. Li pou vreman touy nou zanfan, li pou vreman fer boukou ditor a popilasion si nou pa met nou lipie ater enn kou. Akoz konsekans se lamor, e lamor serye, e destriksion lafami, et cetera. So nou war pou dir dan dernie 10 an inn intansifie. So Labib dir, li pa selman se enn issue spiritiel sa. Pa selman sa bann dealer ki pe vann sa bann drog, me ena enn lespri par deryer zot. Mem bann dimoun ki dan domenn drog, zot dir, zot invok bann sertin lespri pou pa gagn vwar, et cetera. So, mwa, dan sa sanson Laviktwar, li enn sanson profetik. Kot mwa, mo al dan rem spiritiel, mo adres sa bann lespri ki Labib donn lotorite. Zezi donn lotorite, adres sa bann lespri e al kont zot dan rem spiritiel. Lapovrete, delinkans, maladi. So nou adres sa, e nou, dan rem spiritiel, nou deklar laviktwar lor zot. E bann problem ki nou fer fas avek toulezour. Exakteman. Napa nanye ki politik. Non, me le problem, kote album inn sorti, inn sorti dan, kekfwa sa tit, apre eleksion. Ah, dakor. Vwala. So, inn gagn sa. Apre, lot sanson ki mo'nn fer sorti, se sanson Felisitasion. Felisitasion. Li, Felisitasion, li enn sanson gospel, me selman plis pe adres enn issue spesifik. E kouma mo aprann, mem dan marketing, li dir ou, ou kapav fer enn targeted approach dan lamizik. Ou al dan bann domenn kot pe ale. Par exanp, domenn maryaz, ki mo ti fer dernie fwa, son maryaz. Li pa enn domenn ki popiler. Ou ena kat, sink dimoun ki sante son maryaz dan Sesel. Apre, mo ti realize pou dir, be, dan bann Spodmet Award, par exanp, napa enn sanson Seselwa. Simply the Best, Congratulations, Ou tann mem sanson tou lazourne. Jolly Good Fellow, ki bann vie sanson date depi bann lane pase. E ki pa ni pou nou. Exakteman. So, i mank sa lanbians Seselwa, i mank sa lanbians tropik, i mank sa lanbians sega. So, mo dir, be, why not enn sanson dan domenn ki pe apresie bann dimoun ki'nn fer bien, bann dimoun ki'nn shine, bann dimoun ki'nn debrouye, bann dimoun ki'nn travay dir, ki gagn rekonpanse. So, felisitasion vinn ladan. Me akoz ankor kot inn sorti, apre felisitasion ek laviktwar, i gagn vwar kouma sanson politik. Me selman, i bien ki ou'nn explike la, e dimoun i a servi zot lespri, par exanp, pou dir sa, inn gagn fer par, parski si nou dir enn gospel album, mo pa war kote politik i pou antre dan enn gospel album. Me selman, toudmem, i koumsa, Sega Ozana, i sa lot videoklip ki nou pou regarde. Mo dir Sega Ozana, savedir enn sega, enn tanbour tcha ladan. But Morisien met li ladan. So, sa ki donn mwa inspirasion pou fer sa bann de sanson ki mo'nn met tanbour moutya ladan. So, Morisien met li. Enn sanson, mo ti pe sey met mwa dan lipie bann disip, letan Zezi ti resisite. Prezan, mo dir, be si mo ti enn disip Seselwa, ki mo ti pou exprim sa? Be Sega Ozana, i exakteman sa lespri, sa fason, sa lemosion, fason ki nou ti pou exprim nou, letan nou ti kone Zezi inn resisite. Alor, ou ki dan lakour, zwenn nou la bomatin, nou ava fer ou war sa videoklip Sega Ozana. Apre gagn Zezi ti gagn krisifie, li ti tou defigire dalon. Satan ti krwar inn trionfe, me la azordi inn gagn masakre. Se pou sa rezon nou sante, nou kriy Ozana. Nou Segner inn resisite. Ozana. Nou Segner inn viktorye. Mem lamor pa'nn kapav bat li. Mem Satan pa'nn kapav bat li. Inn tir bando lor nou lizie. Inn tir lasenn dan nou lipie. Sa rezon nou sante, nou kriy Ozana. Nou Segner inn resisite. Ozana. Nou Segner inn viktorye. Sa rezon nou sante, nou kriy Ozana. Nou Segner inn resisite. Ozana. Nou Segner inn viktorye. Apre gagn Zezi ti gagn krisifie, li ti tou defigire dalon. Satan ti krwar inn trionfe, me la azordi inn gagn masakre. Se sa rezon nou sante, nou kriy Ozana. Nou Segner inn resisite. Ozana. Nou Segner inn viktorye. Mem lamor pa'nn kapav bat li. Mem Satan pa'nn kapav bat li. Inn tir bando lor nou lizie. Inn tir lasenn dan nou lipie. Sa rezon nou sante, nou kriy Ozana. Nou Segner inn resisite. Ozana. Nou Segner inn viktorye. Sa rezon nou sante, nou kriy Ozana. Nou Segner inn resisite. Ozana. Nou Segner inn viktorye. resisite, inn resisite. Ozana. Sega Ozana, zis pe fer mwa bouze dan mo sez la bomatin. Gospel, wi, me selman li ena sa tanbour ladan, wi, fer mwa bouz bouze. Alor, sa, Sega Ozana, e osi ou Inkonparab, e sa album la ki ou pou aste kot Daraz Plus isi lor Mahé, kot Ayoun lor Praslin, e sinon ou kapav call Paster Moumou, e si ou anvi aste avek li dan lame, ou a kapav gagne 15 morso lor la pou met dan ou koleksion, letan ou leve dan dimans bomatin, dan samdi bomatin, ou a koumsi ki letan pa tro lor la, zis ou met sa CD, ou ekoute, ou a gagn ou 15 morso lor la, alor enn pou ou met dan ou koleksion. E zisteman, ou Inkonparab, sa tit limem, ou Inkonparab. Ti tousel. Mo relasion ek Bondie, li date depi 28 an, koumsi pran enn desizion personel. 28 an, hein? 28 an. E mo lamars ek li, exakteman sa. Li inkonparab. Mo pa'nn dekouver Bondie zis dan literatir oubien dan konesans, me mo'nn dekouver Bondie dan fason ki reel, ki vivan. E letan mo get depi 28 an pase, actually, mo lavi interesan. Mo ne dan enn kominote Bwa Reg, prostitie, dan Koko Saint-Louis. So, mo ti destin pou failure. Mo kapav dir ou davans. Mo ti gagn programe pou failure. Mo ti gagn programe pou failure. E mo dir Bondie mersi, dan enn tre zenn az, enn Sinwa sorti Hong Kong, mo ti Site Makabe, mo ti travay kot FIBA, ti vinn kot FIBA, ti vinn dan mo lakaz, ti introdwir mwa avek legliz, introdwir mwa avek levanzil. E sa enn rezon pou sa ki mo ete, pou sa ki mo fer, se exakteman akoz sa. Mo pa neseserman parfe as such, me selman mo lavi inn sorti lwin, hein? So, ou Inkonparab, li tras mo lamars avek Bondie, e napa enn parey li. So, li exakteman sa, ou Inkonparab mo Bondie, ou Inkonparab mo Zezi. E zisteman ladan, zis mo pou pran de ti laliny, ou inkonparab mo Bondie, ou inkonparab mo Zezi, ou inkonparab, ou fidelite, ou sinserite, li vreman merveye. Exakteman. Li fidel, li sinser. So, li prouv son lekor avek mwa. Sak fwa mo bizin li, li la. Sak fwa mo malad, li geri mwa. Sak fwa mo dan sitiasion, li sov mwa. Mo santi mwa, letan mo ti mo tousel, kouma enn orfelin. Actually, lor mo kart idantite, lor mo papie nesans, napa papa. So, mo papa, li unknown. Konpran? So, e letan, mo dir, tou sa ena linpak lor enn zanfan. Letan ou pe grandi. So, letan mo ti orfelin, li vinn mo papa. E gras a son lintervansion, ki'nn stabiliz mwa. Ki'nn stabiliz mwa, ki'nn fer mwa vinn sa ki mo ete. So mo koz lor li. Letan mo ti sagrin, li vinn mo lazwa. Letan mo ti dan fernwar, li vinn mo lalimier. So nou koz lor la. Sa sanson, me avek enn lanbians Seselwa, lanbour motia, e vwala. Parey labitid, fode sa tanbouy ladan. Mo kontan letan mo tanbouye, mo tanbouye. Se sa ki mo pe vinn lor la, mo dir, mo tann ou pe sante linstriman lamizik. Mo war ou pe tap tanbour, mwa, dan enn videoklip. Tanbour. E zis tanbour ki ou kapav fer, me lezot tousel, bann lezot. Mo aprann enn tigit keyboard deryer pou konpoze, bizin kanmem enn tigit. Apre mo zwe enn tigit gitar de baz pou konpoze ankor. So, li koumans la. Gitar, li gagn met laba enn ti kou. Li a vini? So, I mean, mo servi pou konpoze. Mo, dan premie sanson gospel, mo ti konpoze depi 1998. So, mo ti pe aprann zwe gitar bann letan. Me selman pa neseserman pe al lor bann lakle konplike. Me selman di labaz, mo kapav zwe li pou konpoze, e vwala. So, tanbour, li mo pasion. Tanbour, nou inseparab. Preske toule, enn fwa par mwa, de fwa par mwa, kapav ena 8 er tan lor tanbour. Vreman? Lakaz kot mwa, enn tanbour elektronik. Fer pe tapaz. Met headphone dan zorey, personn pa pe tande. So, la mo ale 4 er tan, 5 er tan lor tanbour. Enn terapi sa. Wi, lamizik, li mo fason defoule. Vwala. Kot i konsern album, Robert, ena enn text ki vini, di, "Bonzour, paster, Praslin, zis laboutik kot Ayoun ki ena, what about lor Grand Anse?" Lor Praslin, dimoun Praslin ki pe demande. Zot kapav gagn kontak avek enn misie ki apel Alvin Barbe. Zot kapav gagn kontak osi avek Selvin, paster Selvin. E bann dimoun ki ena avek, sinon kot Ayoun, kapav gagn kontak avek. Sinon, si ou anvi al online osi tou, al lor mo paz Facebook kouma enn artis, oubien Momo Gospel Artist, ena enn link, ou zis klik lor la, e shop, li al direkteman lor Tropic Sound, e ou kapav aste album. Vwala, Paster Moumou inn dir, ou kapav gagn kontak avek Selvin, lor Praslin kote Grand Anse, si ou pa kapav ariv kot ayoun. Sinon, al lor online, Robert Moumou, e ou a gagn ou kopi. Sinon, Tropical Sound osi. Wi, lor mo paz Facebook, amenn ou direkteman lor Tropical Sound. Tropical Sound. Enn lot ti text ki nou pou pran, li dir, "Bonzour Carole, bonzour osi." Dir Paster Robert, tou CD ki li fer sorti, mo mam, li fer sir li met dan son koleksion. Sa li dir sorti kot enn sister Praslin. Mo dir mersi boukou, mo apresie. Pou so mama spesialman, mo apresie. E mo pou koz enn tipe lor, eski ou pou dir Robert, li enn dimoun ki sante, oubien enn dimoun ki plis ki ekri? Mo lavwa, mo se mwa the best lavwa dan lemond, sa mo kone. Me selman, by default, kouma dir, literatir, lamizik, li la. Li dan mo disan. E li enn melanz lede. Akoz mwa, mwa mizisien, mo zwe, actually, lamizik live, mo pasion. Si ou le, li pa enn drog pou mwa. Le moman mo war lamizik live pe zwe, wi, ou fini pou mwa la. Si mo al dan enn konser, oubien pe marse par la, mo dimoun pe zwe linstriman live, fini pou mwa. Li fini tchabo mwa la. Li kapav pran 1 er-tan, 15 minit, 45 minit, ek mwa fasilman. So, parler mo zis asize pou ekout bann konser, si mo al lor YouTube, mo pou get exakteman sa, bann konser live, et cetera. So, li enn melanz lede. Mo osi enn poet. Mo pa ankor al deor lor sa, nou. Pa ankor tann ou. Non, wi, me selman mo dir, se mo premie komanse dan literatir, sete lapoezi. So, li, mo pa ankor al dan sa domenn vreman. Kwa ki pe anpes ou? Be mo krwar mo gagn lot avenue, lamizik. Lamizik, se lapoezi avek lamizik, avek linstriman. So, mo krwar mo pe al dan sa avenue plis, me selman li la, mo ena si mo bizin fer enn ti liv, enn ti konpilasion bann poem, me selman li la, li osi. Actually, li, mem ekri liv, li enn lot pasion ki mo anvi fer. Tousala? Wi, akoz mo dir literatir mo domenn. Malerezman, napa bien bann dimoun ki al dan bann domenn Sesel. E pa neseserman literatir zistwar, me selman parey lor bann topik leadership. As a leader, enn kiksoz ki mo fer ankor, kouma enn dirizan, ou war bann size ki pa neseserman bann dimoun inn deal avek. Koumsi ou arive marye tou sa kiksoz dan enn zourne, dan de zour koumsi? Mo aprann servi mo letan, ena 24 er-tan dan enn zourne. Si mo dormi 8 er-tan, reste mwa 16 er-tan. So, vwala, sekre. Enn lexanp tipik, yer swar ou dan dialog. Exakteman. La ou, mo atann, pa dormi 8 er-tan, la ou dormi 8 er-tan. Dormi apre, mo ti bizin fer enn ti travay ankor pou... Ou al travay ankor, tann sorti la? Wi, mo dir mo fer lot travay ki nou pou koz la apre. So, mo bizin dormi apre 4 er-tan, mo krwar. Ya, be apre, la, tanto mo rekipere. Pa rekipere la. Bann 10 er sek la, fini la. Paster Moumou, mo bien kontan pou gagn ou la bomatin, me selman avan nou termine, enn mesaz pou tou bann dimoun, ou lantouraz, ou fami, ou bann fans, ou bann zanmi pros, konsernan lalbom limem, kenn mesaz? Mo dir mersi bann dimoun ki siport lamizik gospel. Boukou dimoun i dir, be, ki lamizik gospel, me enn kiksoz ki vinn pou nanye. Nou ti a swete. Parski partou kot nou ale, bann dimoun i demann nou enn fee, hein? So, mem pou fer enn videoklip, mem pou fer tou kiksoz. Videoklip pa bon marse kanmem la. Non, exakteman. So, tousala, li ena enn kou. Nou pe fer lamizik pou vann. Hein? Me selman, parski ena enn kou ki ou bizin recover sa cost pou kapav fer lot travay ankor apre. So, mo anvi dir zot apresie, pa tro fer kopi. Me selman se aste, wi, aste enn kopi orizinal. Mersi pou zot sipor, mersi pou lankourazman. Se lankourazman ki pous nou pou fer sa ki nou fer. Li enn plezir pou mwa servi zot. Ena boukou dimoun, si dan son maryaz, boukou dimoun inn call mwa pou sante zot maryaz, so mo vreman apresie. Ena dimoun osi ki lekol inn call mwa pou fer enn de bann travay osi. So mo vreman apresie lakey e fason ki zot aksepte mo lamizik dan Sesel. So ki Bondie beni zot. Mersi pou zot sipor. Enn trwaziem pe vini, dir, li ankor pe kwi, tre biento, me selman sa enn la, li sa enn ki ou devret pe kapav aste la pou met dan ou koleksion, ou Inkonparab avek 15 morso lor la. E nou pou terminn avek sa enn, dernie klip ki tou dimoun i kone e ki pe zwe an se moman enn tipe partou, partou dan loto ou tande, dan bann lakour, mem lor FM, lor radio, se Bondie inn fer mwa vinn enn zom, be mo pou dir ou mersi boukou pou fer letan pou vini. Mo kone ou'nn dormi tar, ou'nn lev gramatin, me selman parey ou dir, ou ava rekipere apre, me selman, mo bien kontan ki ou'nn fer letan pou vinn zwenn nou la bomatin, pas enn tre bonn zourne azordi e kontigne sa bon travay, pas mesaz atraver lamizik. Mersi boukou, enn plezir, mersi pou sipor. Mersi, enn plezir, mwa osi. Nou apresie kantite. Mersi, Paster Moumou. Alor, la, prezan nou pral fer ou war sa enn videoclips ki pe zwe an se moman partou, partou. Se sa enn la. Bondie inn fer mwa enn zom. Leve zom, leve, pran nou responsabilite. Leve mo frer, leve, sitiasion fode sanze. Bondie inn fer mwa enn zom, mo fier. Bondie inn fer mwa enn zom, mo zwaye. Bondie inn fer mwa enn zom, mo aksepte. Mo'nn deside pou zwe mo rol dan sosiete. Bondie inn fer mwa enn zom, mo fier. Bondie inn fer mwa enn zom, mo zwaye. Bondie inn fer mwa enn zom, mo aksepte. Mo'nn deside pou zwe mo rol dan sosiete. Depi dan vant mo mama, Bondie inn fer mwa enn mal. Mo'nn grandi kouma enn garson, e ozordi mo'nn vinn enn zom. Mo napa okenn konfli, mo aksepte mo lidantite, mo debout fier pou zwe mo rol dan sosiete. Bondie inn fer mwa enn zom, mo fier. Bondie inn fer mwa enn zom, mo zwaye. Bondie inn fer mwa enn zom, mo aksepte. Mo'nn deside pou zwe mo rol dan sosiete. Dan lekol mo interese, etidie, pase ek sikse. Napa letan pou fer malelve, mo pou tret tou dimoun ek respe. Ekoute e obei, akoz sa i dan mo lintere pou prepar mwa pou zwe mo rol dan sosiete. Bondie inn fer mwa enn zom, mo fier. Bondie inn fer mwa enn zom, mo zwaye. Bondie inn fer mwa enn zom, mo aksepte. Mo'nn deside pou zwe mo rol dan sosiete. Bondie inn fer mwa enn zom, mo fier. Bondie inn fer mwa enn zom, mo zwaye. Bondie inn fer mwa enn zom, mo aksepte. Mo'nn deside pou zwe mo rol dan sosiete. Mo lakour mo pou dirize, mo fam e zanfan mo pou proteze, pou donn zot zot nesesite. Lasier mo fron mo pou debrouye. Sa responsabilite mo serye, mo kone Bondie pe note. Mo lotorite, li depan lor mo lintegrite. Bondie inn fer mwa enn zom, mo fier. Bondie inn fer mwa enn zom, mo zwaye. Bondie inn fer mwa enn zom, mo aksepte. Mo'nn deside pou zwe mo rol dan sosiete. Bondie inn fer mwa enn zom, mo fier. Bondie inn fer mwa enn zom, mo zwaye. Bondie inn fer mwa enn zom, mo aksepte. Mo'nn deside pou zwe mo rol dan sosiete.